Dzawdeuv yaef guidanq bae-eu. Arbof, aqma arbof bof-eu mae. Aqbur aqpiq khawf bof mae. Aqda maqbof-a. Aqli khawf maqbof-a. Irkanr, jawrbar irkanr jawr mae. Iqnan tiqgar-iq maqir-a. Jawrbar-euq miqzaq yarngae ir-awr maqjawr-a. Khaqlaq, aqbawr khaqlaq lar gar mawr-aq, aqbawr khaqlaq lar nga laer caev-a. Aqbawr khaqlaq-anr guv mae. Garma, aqbawr garma duq mae. Garma yawsuf mirnae duq mae. Jawrbar aer-awr biduq-euq mae. Garma duq ghaq laf mawf mae. Ngaqshaq, aqma iryanq yanq ir-euq mae. Ngaqshaq yanq mi-euq mae. Iryanq yanq ir-euq ghoflar-awr, ngaqshaq caer caer-euq mae. Aqli aqbur laqkhaq caer-eu mae. Dzaq-eu, aqbawr hawq dzaq-a. Aqpiq ngabaev dzaq-a. Aqda cirhaq shaqjir dzaq-a. Ardzaeq dzaqdzeur-awr, uqma dzaqnar-euq mae. Javghaq dzaq-awr nae taqler-euq mae. Aqzaf, aqda aqzaf cu mae. Aqpiq zafdzar bif mae. Aqbur ircuf khawf ir-euq mae. Aqma miqdzaq khaef ir-euq mae. Meuq, aqda meuq-anr ir-euq mae. Aqyawf aqzaf-anr ir-euq mae. Aqli aqbur bidzaq-eu kaqmur zeur-awr ghoflar-euq mae. Aqli aqbur laqkhaq caer saef mae. Arhmr, iqnan aqma yarngae ir gar arhmr javlar mawr-euq mae. Arhmr ghawr-awr ghoflar-euq mae. Irkanr janr dzaq lar-euq mae. Oeq lanq, aqghoe oermawr ngae, oeq lanq tiqsiq zeur-awr bifnaeq laf-euq mae. Aqma oeq lanq khoersiq nae ghawqnyoer caf-awr, laqkhaq tiq caer dzaq-euq ma. Shmr kuir, bajiq shmr kuir taev mae. Shmr kuir khoer-aq, smq kuir tsof-eu mae. Bajiq aqcawq-anr shmr kuir anqnaeq-euq mae. Yawqghaq navluf zeur mae. Aqnyir, aqnyir ya uv pufdzaq mae. Aqyawf ardov nyiq ghaq jawr mae. Aqyawfnyaf-anr maqbi dzaq-a. Aqma aqnyir-anr daeq-euq mae. Khoernar-aq, arcuiv bidzaq-euq mae. Myavnuiv, aqpiq myavnuiv yawkhav-aer maqmawr nya-a. Teumirnae, javghaq siqzaq jawrgar ir-euq mae. Javghaq siqzaq aqpiq-euq myavnuiv-anr haw-awr, javghaq nyaef ur naeq-awr tiqkhaeq nar-aq, taqler-euq mae. Pyawqkaq, aqbawr pyawqkaq kaq mae. Bajiq jawrbar deuq khawf kaq mae. Mirnan aqbawr-euq pyawqkaq gacawv-euq mae. Iqnan aqyawf bajiq-eu pyawqkaq kaq-euq khawf maqmawr nya-a. Tsawrmawq. Aqda tsawrmawq mawqlar-euq mae. Teumirnae ghaq maqpar anr-a. Aqli aqbur deuq taef-aer yar yamr-awr, aqma irkanr mr mae. Byaq. Aqbawr byaq cu mae. Byaq uir yur-awr, zaqdeuq-anr hawq naeq-aer bidzaq-euq mae. Zaqdeuq laqkhaq tiq caer dzaq-euq mae. Aqli byaq nae myavnuiv-anr bidaeq-euq mae. Aerkhawf, aqli maqngoer-a.